Ишаԥу еиԥш, ашықәс анҵәамҭазы аихшьалақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахеилак алахәылацәа рхатәы лкаақәа ирылацәажәеит. Убас ҳазну ашықәс иалагӡаны иазԥхьагәаҭан 80 проект аԥсҭазаара аларҵәара. Дара рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа атәы унарбоит ирымаз аплан ахыԥхьаӡара иҵегь иахьеиҳахаз. Уи атәы арҵабыргуеит аихшьалатә видеоконференциаҿы изыԥхьаз ақьаадқәа. 100 инареиҳаны апроектқәа нагӡаны иҟан. Убарҭ апроектқәа рҟан 50 қыҭа иреиҳаны рхы аладырхәит. Насгьы абри апроектқәа зегьы-зегьы ҳалацәажәозар, 5000 инареиҳаны ауаа рхы аладырхәит. Апроектқәа рызкын аспорт, акультура, агәабзиара, ҳара ҳбызшәа арҿиареи ҳқьабз, ҳкультура, убас уҳәа ирацәаны апроектқәа ыҟан. Ари ашықәс иааркьаҿны иуҳәозар, иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Хабалевич Егзеков апланқәа иҳадиҵаз зегьы-зегьы нагӡаны иҟоуп. Иааиуа ашықәс азыҳәан иаҳа апроектқәа иаҳа ирацәахоит, ауаа рзхы аладырхәуа иаҳагьы ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтә исҳәарц сҭахуп абри ҳазҭало ашықәс ҿыц, ҳазегьы ҳадныҳәалаз, иааиуа ашықәс ҿыц азыҳәан аманшәалареи агәабзиареи зегьы иҳамазааит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿаԥхьа ирацәоуп иқәгылоу адҵақәа. Урҭ зегь реиҿкааразы, ишахәҭоу рынагӡаразы, зус ибзианы издыруа аспециалистцәа адрыԥхьалоит. Убас ари ашықәс иалагӡаны аконгресс аинформациатә ҟәша хадырҭәааит ҩыџьа аусзуҩцәа. Иаҳхысуа ашықәс алҵшәақәа ртәы иазааҭгыло, аконгресс алахәылацәа иазгәарҭеит рҿаԥхьа адҵас иқәгылаз акы бжьамыжькәа зегь шынагӡаз. Абыржәы ааигәа Левантәи ареспубликаҿы ҳаҟан, убра аизыҟазаашьақәа иаҳԥаҳҵеит, ҳџьынџьуаа инхо рхылшьҭрақәа, ҳаргьы ҳаимадарақәа рырӷәӷәара, аҭыԥантәи аҟәша аартра, насгьы ицаҳзеиԥшу апроектқәа рынагӡара дара рзыҳәан, ҳа ҳзыҳәан хадара злоу, нас апланқәа иҳамоуп, убарҭ ҳарызҿлымҳауп. Акоманда зеиԥшроу усгьы ижәбоит, зегьы ҳаишьыреи ҳаацәгьаны еиԥш ҳааидгылоит азыҳәан, хымԥада, 2014 ашықәс анҵәамҭа азыҳәан алҵшәақәа ианаҳаҳҵо, ҳгәы шьҭыхны иҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнагоз аихшьалатә видеоконференциа иалахәын Ҭырқәтәыла, Москва, Германиа, Аԥсны уҳәа рҟынтәи аконгресс алахәылацәа. Иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы иппарат анапхгаҩы Кан Ҭаниа иажәахә аҟны дазааҭгыло иҳәеит, иааизакны аконгресс имҩаԥнагоз аус азы ишныхыз миллионки бжаки аԥара. Ари аус аҿы афинанстә цхыраара ҟазҵо иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак иоуп. Хәышықәсатәи аихшьалақәа ртәы уҳәозар, Муса Егзак иҟынтәи аконгресс иазоужьын 115 миллион аԥара. Азқәа ҿыц иааҭалуагьы иаҳхарқәаҭа, Аллаҳ идуқәа дҳахарқәаҭа, Анцәа идуқәа дҳахарқәаҭа, ҳгәы иҭоу зымҩаӡоугьы иҳзынарӡауа, ҳгәыӷарақәа иҭоугьы зымҩаӡоугьы иаҳзычԥауа, азҩадара шәымаз зымҩаӡоугьы, шәыгәқәа абзиара, абзиабара шьардата иҭаз, харата ҳзыԥшуа, ҳдунеи ҳалашарата иҳзычԥауа, ауеиԥш насыԥ зымазлуш ауаа ҳрылаҿ. Бзиала, хаирла ҳаниад азқәа ҿыц иааҭалуа аҟны, абзиара ҳамаз зымҩаӡоугьы. Ҳазҭалоу ашықәс ҿыц азы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнагараны иҟоу апроектқәа ирызхәыцхьеит. Урҭ еиқәыршәаны иреиҳаӡоу ахеилак аппарат ахь идәықәырҵахьеит, аиҳабы Муса Егзак ишьақәирӷәӷәарц азы. Иаҳзааиуа ашықәс азы ргәы иҭоуп мҽхакы ҭбаала апроектқәа рынагӡара, урҭ ауаа рацәа радыԥхьалара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.